Igama lami ngumziyanda Molo, lisuka ePostern, ndilapha eMbholombeni site. Ayijoyina le program kulo nyaka kupheleyo nge-11th kaNovemba. Bomi bam abunzima bandandixhomekeke kwifemeli ukuba indisapoti. Walo wakho ndifunde ukwazi ukulungisa umhlaba, indlela yokumaintaina ii-plants. Umehluko wenziwe iprogram mkhulu kakhulu apha elalini. Le lali sikuyo idibanisa zonke ezilali kwisenta yezilali. So bayekile uphuma bahambe bayothenga kwezaa ndawo zikude, bathenga apha kuthi esayithini. Ii-toolkits esazifumanayo zabutshintsha kakhulu ubomi bethu, bazayenza umsebenzi walula. Uqala kwethu besingenazo ii-tools ezi-enough for usebenza umhlaba, kodwa kuthe kofika ii-toolkits zatshintsha kakhulu ubomi, zabenza balula. Indlela benza ngayo izinto kaLuwakhe ndi-happy kakhulu. Zonke izinto bazenza zibe lula kuthi thina abantu bafundayo apha kule site. Ukuphuma kwam kule program, iplani yam kufundisa abanye abantu endisuka kubo phaa ekuhlaleni, ndibafundise indlela yokulima, sivuse neegadi zasemakhaya ezileleyo kwicala labantu abaneegadi. Ndi-encourage ne-youth uba sibe ngabalimi abasakhulayo.